Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz genel cerrahi ve organ nakli uzmanı doçent doktor Ümit Özçelik. Ümit hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam biraz kendinizden bahseder misiniz? Genel cerrahi uzmanı bu organ nakliyle ilgili olarak neler yapıyorsunuz? Hay hay. Ben doçent doktor Ümit Özçelik. Genel cerrahi uzmanıyım. 2002 Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. 2009 yılında Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda ihtisasımı tamamlayarak genel cerrahi uzmanı oldum. 2009 ve 2012 arasında önce Yüksekova Devlet Hastanesi'nde mecbur hizmetimi, daha sonra da Van Özalp'ta askerlik hizmetimi tamamladım. 2012 yılından beri İstanbul'da çalışmaktayım. Evliyim, bir kız çocuk babasıyım. 2018 yılından bu yana da sadece organ nakli alanında hizmet vermekteyim. Peki hocam organ nakli ve organ bağışı nedir? Niçin önemlidir? Organ nakli günümüzde kronik hastalıklar nedeniyle görevini yerine getiremeyecek derecede hasar almış organların yerine kadavradan veya canlı bir vericiden sağlam yeni bir organın alınarak ve hastaya takılarak hastalığın tedavi edilmesine biz organ nakli diyoruz. Organ bağışından kastımız ise şudur: bir kişinin sağlığında kendi özgür iradesiyle tıbben yaşamı sona erdikten sonra organ bekleme listelerindeki hastalara organlarının nakledilmesi amacıyla bağışlamasıdır. Günümüzde birçok hasta bekleme listelerinde hayatını kaybederken birçok organ da maalesef bağışlanmadığı için toprak olmakta ve bu hastalara ulaştırılamamaktadır. Organ naklinin önemine değinirken kısaca bazı şeylerden bahsetmek lazım. Öncelikle organ nakliyle hastalarımız hayata tutunurlar. Örneğin böbrek nakli yapılan hastanın hemodiyaliz programındaki bir hastaya göre sağ kalım beklentisi en az 3 kat fazladır. Bu hastalar haftada 3 gün 4,5 saatlik hemodiyaliz seanslarına giriyorlar. Öncelikle diyalizden kurtulurlar. Hemodiyaliz her iki böbreğimizin yaptığı için ancak %5'ini yapar. Nakledilen bir böbrek ise bunun en az 10 katını yapar. Bu hastalar oldukça sıkı sıvı ve diyet kısıtlamalarına tabiler. Bunlardan kurtulurlar. Oldukça fazla ilaç kullanmak zorundalar. Bu ilaç kullanımlarından kurtulurlar. Sağlıklı bir yaşama sahip olma şansına kavuşurlar. Daha önce yapamadıkları işlerini, mesleklerini icra etmeye başlarlar. İş gücü kaybı toplumsal bir kazanca dönüşür. Tekrar hayata döndürülürler. Topluma kazandırılırlar. Evlenip sağlıklı çocuk sahibi olabilirler. Devlet açısından da bakarsak bir kronik böbrek yetmezliği hastasının devlete maliyeti bir organ nakli yapılan hastaya göre en az 6 kat fazladır. Bu anlamda da ülke ekonomisine oldukça ciddi katkılar sunmaktadır organ nakli. Peki organ nakli yapılmazsa ne olur? Organ nakline alternatif olabilecek başka tedavi yöntemleri var mıdır? Günümüzde böbrek nakli için bekleyen hastalar, kronik böbrek yetmezliği hastaları hemodiyaliz veya peritoneal ile böbrek nakli olana kadar hayatlarını devam ettirebilmektedir. Ancak karaciğer, kalp, akciğer gibi organları bekleyen hastalar için maalesef alternatif bir tedavi yöntemi bulunmadığı için bu hastalar için tek tedavi seçeneği maalesef organ nakli. Yine böbrek nakli ve karaciğer nakli canlı vericilerden yapılabilirken kalp nakli, akciğer nakli, pankreas nakli gibi diğer birçok organ nakli sadece kadavra vericilerden yapılabiliyor. Peki ülkemizde organ bekleyen ne kadar hasta var? Ülkemizde resmi kayıtlara göre 31 binden fazla hasta organ bekleme listelerinde beklemekte. Ancak gerçek rakamlar maalesef bunun en az 3 katıdır. Şöyle ki, ülkemizde 70 bin civarında diyaliz programında olan hasta var. Ki bundan 2000'den fazlasını çocuklar oluşturmakta. Ve 20 bin civarında organ nakli, yani böbrek nakli yaptığımız hasta var. Bu hastaları da eklersek aslında 90 bin kişinin kronik böbrek yetmezliğinden muzdarip olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine maalesef her sene en az 10 bin hasta bu havuza ekleniyor ve bu havuz giderek büyüyor. Organ beklerken özellikle böbrek nakli için her yıl binden fazla hastayı maalesef kaybediyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman bizim organ nakli sayılarını artırmamız ve bu hasta havuzunun daha da büyümesini önlememiz oldukça büyük önem arz ediyor. Peki Türkiye'de ne kadar organ nakli yapılıyor yıllık olarak ve yapılan nakiller ihtiyacı karşılayabiliyor mu? Türkiye aslında dünyada bu konuda oldukça iyi bir yerde. Yıllık 5000 ila 5500 civarında organ nakli yapmaktayız. Bundan 3000 ila 3500 civarını böbrek nakli, 1500 civarını karaciğer nakli oluşturmakta. Ve yine yaklaşık olarak nakil yapılan hastaların %10'u dertlerini deva aramak için ülkemize gelen yabancı hastalardan oluşmakta.
Lakin sayılar yeterli mi? Değil. Neden? Çünkü her sene en az 10.000 hasta zaten bu havuza ekleniyor. Ve biz maalesef 3.500 civarında böbrek nakli yapabiliyoruz. İhtiyacı karşılamaktan maalesef şu an hala uzaktayız. Peki hocam, Türkiye'de organ naklinin başarı oranı ne kadar? Ülkemizde organ naklinin geçmişi daha 1975 yılına kadar dayanıyor. Yaklaşık 45 yıl aşkın bir süredir oldukça başarılı bir şekilde bu iş ülkemizde yapılıyor. Bu alandaki ekiplerimiz oldukça deneyimli, tecrübeli ekiplerden oluşmakta, hekimlerden oluşmakta. Dünya standartlarında başarı oranlarıyla nakil gerçekleştirilmekte. Böbrek naklinde başarı oranımız %97, karaciğer naklinde başarı oranımız %90 civarında. Bu sebeple de zaten ülkemiz organ nakli açısından bir cazibe merkezine haline gelmiştir ve her sene daha fazla yabancı hasta ülkemize organ nakli için başvurmaktadır. Peki beyin ölümü nedir hocam? Ve tanısı nasıl konulur? Beyin ölümü gerçekleşmiş birinin yaşama dönmesi mümkün müdür? Beyin ölümü, beyin ve beyin sapı fonksiyonlarının geri dönüşümsüz kaybıdır. Bu durum genellikle bir travma, örneğin bir trafik kazası olabilir, bir ateşli silah yaralanması olabilir gibi durumda veyahut da damarsal bir problemle, işte beyin kanaması olabilir veya vasküler bir emboli, trombüs, pıhtı atması dediğimiz durum sonucunda beyin damarlarının tıkanması ile beyin dokusunun canlılığını yitirmesi ve geri dönüşsüz olarak kaybıyla sonuçlanır. Bu hastaları bitkisel hayattaki komadaki hastalardan ayırmak lazım. Çünkü koma halindeki hastalarda beyin sapı fonksiyonları korunmuştur. Bu hastalar yıllar içerisinde takip edilip ve sonrasında da uyanıp tekrar hayata dönebilirler. Örneğin işte Mihail Schumacher ve Kenan Işık örneklerinde olduğu gibi. Ancak beyin ölümü gerçekleşen hastaların hayata geri dönmesi mümkün değildir. Literatürde bir tane bile örneği yoktur. Ve bu hastalar eğer organları bağışlanmazsa çok kısa süre içerisinde organ yetmezliğinden zaten bu hastalar kaybedilir. Ve bu yüzden beyin ölümü tanısının doğru konması çok önemli. Beyin ölümü tanısı konması için birisi nörolog veya beyin cerrahı, diğeri anestezi uzmanı veya yoğun bakım uzmanı olarak en az 2 doktorun onayı ve görüntüleme yöntemleriyle beyinde kan dolaşımının olmadığını ispat edilmesi gerekir. Peki ülkemizde ne kadar beyin ölümü gerçekleşiyor ve bunların ne kadarı organlarını bağışlıyor? Maalesef bizim kanayan yaramız budur. Ülkemizde yıllık ortalama 1500 ila 1800 arasında beyin ölümü bildirilmekte ve ancak bunların 1/4'inin organları bağışlanmakta. Bu da demek oluyor ki biz her yıl 1200 tane karaciğer naklini, 2400 tane böbrek naklini yapabilecekken bu organları kullanamıyoruz ve bu organlar toprak oluyor. Yaptığımız nakil sayılarını göz önüne alırsak bu organları da kullanabildiğimizi hesaba kattığımız durumda şu anki sayıların yaklaşık 2 katı civarında organ nakli gerçekleştirme imkanına kavuşacağız ve organ nakli için canlı verici kullanma oranımızı da düşüreceğiz. Batılı ülkelerin aksine biz hala %80 canlı vericiden nakil yapmaktayız. Batı ülkelerde ise %80 kadavradan nakil yapılmaktadır. Bu sadece böbrek ve karaciğer için değil, belki kalp, akciğer, pankreas gibi organlar Elbette. da bağışlanabiliyor yani beraber. Zaten kadavradan nakil yapılan hastalar için bu durum daha da büyük önem arz ediyor. Çünkü canlı bir verici şansları yok. O yüzden ne kadar çok organ bağışlanırsa o kadar çok insanın hayata tutulması demek anlamına geliyor. Kimler peki canlı verici olabilir? Alıcı adayının kendisinin veya eşinin 4. dereceye kadar akrabaları 18 yaşını doldurmuş ve akli dengesi yerinde olmak kaydıyla canlı verici adayı olabilir. Canlı verici adayın kendisinde kronik bir hastalığın olmaması gerekir. Canlı verici adayları oldukça detaylı tetkiklerden geçirirler ve ameliyat masası da dahil herhangi bir zamanda eğer vericiyle ilgili bir sıkıntı doğurabilecek bir durum tespit edilirse süreç iptal edilir. Bu sayılan akrabalar dışında organını bağışlamak isteyen ve maddi bir çıkar gözetmeyen herhangi bir kişi Sağlık Bakanlığı'na bağlı etik kurullardan onay almak kaydıyla yine canlı verici adayı olabilir. Diğer bir grup aday ise kendi alıcı adayına organını bağışlamak isteyen ancak bir kan grubu uyumsuzluğu ya da alıcının kanında vericinin dokulara karşı antikor bulunması gibi immünolojik nedenlerle bağış yapamayan kişiler çapraz verici adayı olarak değerlendirirler. Kendilerine uygun başka bir çapraz bir çift bulunup vericiler değiş tokuş yapılarak nakil şansına kavuşurlar. Peki Türkiye'de organ sayılarını artırmak için neler yapılmalıdır? Bizim çok ehemmiyetle üzerinde durmamız gereken bir konu. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nın ve siz değerli medya kuruluşlarının desteğiyle halkımızın organ bağış konusunda bilgilendirilmesi, organ bağışına özendirilmesi
Ve bu sayede kadavradan organ nakli sayının artırılarak canlı vericiden nakil oranlarımızın sayısının azaltılması bizim en büyük hedefimiz. Bu vesileyle şunu vurgulamak istiyorum. Bir organa ihtiyaç duyan kişi ileride bir gün kendimiz olabilir, bir yakınımız olabilir. Lütfen herkes sağlığında organlarını bağışlasın. Ancak burada bir noktayı da vurgulamak lazım. Ülkemizdeki yasal mevzuat gereği biz bu yeni ömrümüz gerçekleştikten sonra sağlığımız organlarımızı bağışlamış olsak bile aile izni alınmadan organlarımız kullanılamıyor. Ve bağışı reddetmenin iki temel sebebinden birisi kişinin sağlığında bu konuda ne düşündüğünün bilinmemesi, diğeri ise dini sebepler. Oysa ki Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda bir fetva yayınlamış ve organ naklinin caiz olduğunu açıkça belirtmiştir. O halde biz organ bağışına karar verdiğimizde ailemizle konuşmalı, onlara kararımızı bildirmeli ve beyin ölümümüz gerçekleştikten sonra organlarımızın bağışlanmasını vasiyet etmeliyiz. Bu vesileyle bize bu fırsatımız için ben de ayrıca teşekkür ediyorum ve halkımıza ve bizi izleyen tüm seyircilere buradan şunu vurgulamak istiyorum. Lütfen sağlığınızda organlarınızı bağışlayın, organlarımız toprak olmasın, bekleme isteğindeki birçok insana şifa ve umut olsun. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Ben teşekkür ederim bize fırsat sunduğunuz için. Sağ olun efendim. Bugünkü program konuğumuz genel cerrahi ve organ nakli uzmanı doçent doktor Ümit Özçelik'ti. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.